Что, нашли Барса? Барс, вылазь. Beginilah penampakan parit pasukan Ukraina yang berakhir porak-poranda pasca dijatuhi granat Rusia. Rekamannya beredar di Telegram pada Rabu 13 Juni 2023. Tampak asap dan parit yang berantakan masih berisi sejumlah pasukan Ukraina. Beberapa di antara mereka juga menderita luka-luka. Diketahui, granat dijatuhkan dari drone Rusia. Dalam keterangan unggahan disebutkan kedatangan granat yang akurat sesuai dengan posisi angkatan bersenjata Ukraina. Sayangnya tidak dirincikan lokasi penyerangan Rusia kali ini. Dan diketahui perang di antara pasukan militer Rusia dengan Ukraina hingga hari ini, Rabu 14 Juni 2023, terhitung telah berlangsung 476 hari lamanya. Konflik yang terjadi di antara negara bertetangga tersebut hingga kini terus berlanjut dan belum terlihat akan segera berakhir. Ракеты попали, сука. Выход, да, давайте. Пунктов Причистовка и Угледар Донецкой Народной Республики уничтожены 2 склада артиллерийских боеприпасов 68-й Егерской и 72-й механизированной бригады вооруженных сил Украины. Село поражения 86 в районах населенных пунктов Владимировка, Кременная Луганской Народной Республики, Бабаевка Харьковской области, Никольская Донецкой Народной Республики и Жеребянка Запорожской области.